La auscultación cardíaca es uno de los métodos clínicos más valiosos para el examen del corazón, especialmente para el diagnóstico de afecciones valvulares. En este video vamos a explicar el ciclo cardíaco, los focos auscultatorios, la técnica de auscultación y finalmente veremos los ruidos cardíacos normales y patológicos. Primer ruido cardíaco. Se genera por el cierre de las válvulas mitral y tricúspide durante la sístole ventricular. Además, vibraciones provocadas por la contracción ventricular y la expansión de los grandes vasos. Es de tono bajo, timbre suave y larga duración. Se percibe mejor sobre el vértice cardíaco, foco mitral. Segundo ruido cardíaco. Se genera por el cierre de las válvulas sigmoides, aórtica y pulmonar, durante la diástole ventricular. Es rápido y de tonalidad aguda. Es intenso en la base, en jóvenes en el foco pulmonar y en los adultos y ancianos en el foco aórtico. Tercer ruido cardíaco. Coincide con la fase de llenado rápido ventricular, cuando se abren las válvulas aurículo-ventriculares bruscamente. Es de tono bajo. Se percibe mejor en decúbito lateral izquierdo a nivel de cuarto y quinto espacio intercostal y en la expiración forzada. Se encuentra en niños, adolescentes sanos, considerándose patológico a partir de los 30 años. Cuarto ruido cardíaco. Es originado por la contracción auricular brusca. Es de baja frecuencia, se lo considera patológico. Se capta en el foco tricuspidio. Los focos de auscultación son zonas donde se pone el estetoscopio para auscultar el corazón. Existen 4 focos de auscultación. El foco aórtico se localiza en el segundo espacio intercostal en la línea parasternal derecha. El foco pulmonar se localiza en el segundo espacio intercostal, línea parasternal izquierda. El foco mitral se localiza en el quinto espacio intercostal, línea medio clavicular izquierda. El foco tricuspidio se localiza en el quinto espacio intercostal en la línea parasternal izquierda. Además, hay un quinto foco llamado aórtico accesorio. Para empezar el examen cardíaco se necesita tomar el pulso radial de ambos brazos. Luego se debe tomar el pulso carotídeo y compararlo con el pulso radial. El doctor siempre debe estar del lado derecho del paciente. Luego hay que localizar el latido de punta en el quinto espacio intercostal izquierdo, haciendo que el paciente se incline hacia adelante. Si es mujer, se pide que se levante el seno y se incline. Para realizar el examen de auscultación se debe estar en una sala silenciosa, calentar la campana del estetoscopio y colocarla directa en la piel del paciente. Auscultar desde la punta a la base de los focos cardíacos. Se comienza por el foco mitral, luego se continúa con el foco tricuspidio, luego pasamos al foco aórtico y finalmente al foco pulmonar. Debemos recordar que hay un quinto foco llamado aórtico accesorio.